Falam gamsung galtai mi 600 valte tungah CNO in an nek tuidawn le tuipuan hawmkhia. Tunkha ni 5, 2026. Falam Township sung Mizo gam le Zanggam sunga om Falam gam sung pan galtai mi 600 valte tungah Chin National Organization, CNO in an nek tuidawn le tuipuante hawmkhia thei hi ci-in CNO Humanitarian Department pan Secretary Cung Ngai in pulakna nei hi. Hih vai tawh kisai in Cung Ngai in tu-in Falam gam sung le Zanggam lamah kapgia uh hi. Hih nasepna man nai loin kisepsan laitak hi. A kigawmin mi 600 val innkuan 200 kim kipia khin ding hi ci-in gen hi. A beisa 2025 kum No kha kipat lam panin SAC galkapte in Falam khuapi manawh in galkap hong puak ve uh a, tua hangin Kali khuanung lam le Falam gam sunga teng mi 2000 valte gamlakah galtai in om uh hi. SAC galkapte in 2025 kum Phalkha 27 ni kim panin Sagaing gam Kali gam sung pan galkap tha 1000 val zangin Kali Gangaw lampi dungzui in hong kuan uh hi. Lampi dungah Chin minam thautawite tawh kikapna om a, kha thum sung bang hita hi. Lungdam.